Kena anu, ta'paraka kamu menciptakan te mai alat yang dipakai mencampur anu? Papiong na, iya bang pa tu campur tangan dipakai. Kira-kira tahun depan. Kira-kira tahun depan den mo terobosan. Apa tu? Rarana, ku bai kira-kira rarana. Ana piccing tadi kapa. Dai pu bere piccing na rokko, abota ki ke anu. Tasya. Jadi kita piccing. Jong nasang tu. Kokoi, kokoi. Iya. Woi, lama pingu ki, guys. Minna. Masih mo jong te kanu, de ba si. Sido-sido bangoro sempre ko. Ade ba itu. De ba itu si. Aduh, Kak. Ana na boring si jong. Iya kan mi karua te to boringan te, agi ta to mana di situ. Apa na dadu kumparan lah. Dadu kan de. Dadu kan de ka boringan na ya pe. Tasian sibatu le, Om. Apa rokko pite ya? Itu. Iya, labu dah siap. Di sedikit-sedikit. Kusang are di pian di petami bulangko. Di petami podo. Oh, Rigal. Petami tu ni, oh, aman kan itu. Eksekusi. Eksekusi. Dan melak, mat, anu ko. Jangan ragu, jangan bimbang. Jangan takut. Bila ada kom to mangura majama, anu, madokkon tiro to matu majama. Iya, tu kita to mangura, ta melada madokkon tiro to matu majama. Iya. Jadi kita to mangura te, melada. Ada apa? Malalang liman tam kumu. Iti jami yo ger pidu. Itu orang itu, di rumah, itu. Di nama sadian itu orang antuk anu. Ki lari perut tam. Tidak malak. Ih. Yo, nasang mate, den melo na tiri ki jong te, den mo boring na ne. Ino ni. Iya, betul. Kapul. Oh, udah. Anu di jong ya. Burung sih jong te dulu, kapang. Anu di jong ya. Baliang hari nasa di jong. Misa apa itu tuh? Misa apa itu? Apa? Oh, apa? Sapulan nan sia to? Baliang hari jong ya. Oh, si Kapole. Ena si satu ya pole mau siapa tu tak. Jauh tak menang. Garuda-garuda apa tu? Oh. Dah, dah, itu pakai sare turunku. Oh, anu mi, lulu mi. Ala mi mai bulu nangko mo to. Tambah bulu nangko. Kau buda-buda bulu nangko narokko ah. Masang apa riki manasu mi. Wah, apa na tentara apa? Tentara apa riki ST? Na sini bulu nangko. Ala lari. Apa ya? Ande udah apa? Di ko gen di jong nya.